Үтүө сарсыарданан. Бүгүн оҕобут төрөөбүт күнэ, онуоха таһассыардабын үҥкүүннэн саҕалаатым Алисаҕа. Уонутан сэттэ чааска турбут киһи ас астаабытынан бардым һэп. Ол курдук аан бастаан э, били трендовай бургеры оҥордум. Онтукабын ылан хымыытынан үөһэтин хыбаан баран тиэ кунжут кута турабын һэп. Э, камеранан уста туран кутар ыарахаттардаах эбит сөп. Э, уоннатан оҕом сөбүлүүр аһын үксүн буһардым эп. Буһалаата эмиэ наһаа сөбүлүүр, эттээх, оҕурсуулаах, өссө эбэн биэриэхпит. Һэп уонна көрүҥ доҕоттор, тиэстэтэ хайдах курдук тахсыбытын. Пицца тиэстэтэ этэ һэ. Ону хороҕо олус элбэҕин иһин кыра бэрэскии оҥоруохха диэн уолаттарга бэрэскии оҥорорго үөрэттим хата. Холустааннаах айааҥҥа бэккэ хатаатылар. Дьэ, уоннатан эдьиийбит Наташа олус истиҥник эҕэрдэлээтэ, эриэннэр, олус элбэх киһи оҕоборуттан бастыҥ баҕанааларын тиэртилэр. Дьиэбин-уоппун һууйдум, тарааттым уоннатан бэлэмниибит. Ол курдук фишка Сунтаар биһиэхэ анаан бу маннык наһаа үчүгэй аһы ыытан астынан. Бүгүн биһи оҕобут олус дьоллоох, үөрэ-көтө табаарыстарын кэтэһээччилэр уонна Айаан Айааны эҕэрдэлиирин истиэххэ. Боппоруонньа айаҥҥа барҕа махтал, дьэ уонна ыалдьыттарбыт биирдиилээн тиийэн кэллилэр, оҕолор улааппыттар аҕай олох уһуйаантан иһин бары бииргэ сылдьаллар үһү. Ас арааһын буһараатаатым, үс салааттаахпын, бэрэскиилээхпин, пиццалаахпын, ити бургердаахпын, ол кэмҥэ оттон кэтэһэ таарыйа, хөрүүккүү таарыйа компьютерга оонньуу олороллор сөп. Аҕабыт наһаа чөмүп минньиэс плов буһарар ээ. Ону бу эмиэ оҕотугар буһарда анаан, үөрэ-көтө оттон остуолга олорон, чалбараҥнаан, үөрүү-көтүү үктэллэнэн, биһиги бэйэбит эмиэ истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэртибит. Оҕобут оттон дьоллоох, соргулаах, олоххо ситиһиилээх, дьоһун киһи буола ылаар диэн оттон бастыҥ баһанаабыт эттибит сөп уонна дьиҥэ эрдэ компьютер бэлэхтээппит, ол гынан баран күнүгэр эмиэ бэлэхтиир ордук этэ диэн наһаа үчүгэйдик мой кейстан бу маннык маршал наушнигы бэлэх ууннубут. Оҕобут олус үөрдэ. Ол кэнниттэн оттон аҕабыт бастакы оонньууну оонньотто. Ол курдук Саха сирин төһө билэҕит диэн, ол эбэтэр гиэрбэлэри таайтарыы оонньууну биһи наһаа сөбүлүүбүт ээ. Онуоха оҕолоруттан ким хайдах таайарынан уонна дьэ эҕэрдэлэрин анаатылар ону истиэххэ. Онас сааскын туолаҥҥын, права ылаҥҥын хатаабыта Чүкүчү. Илдьэр табаарыспын 15 тылы быһа табаарыстаабыт табаарыспын. Төрө күҥүнэн эҕэрдэлиибин, 18 сааскын туолбуккунан праваҕын ыларгын эмиэ эҕэрдэлиибин. Миигин эмиэ хатаһылытар, айылҕа таһаарыҥҥын аһылыктайын туруорар. Эйиттэн аһара ыраата баппыт, табаарыспытынан бары буолан. Табаарыспын Хагон Наһаскын толбуккун айтистиҥ эҕэрдэлиибин. Хадя биспитин холдаана ханыгы дьон. Вот. Туох баар баҕа ханаҥ барта тоҕун истиҥ. Хөлгүн хоруккун хитиэнис баҕар өлөккара итиилээх да киир. Онно олоххор бар тахатанан истин. Тону үтта. Төрөөккүнэн эҕэрдэлиибин, уонна сааскын туолбуккунан справаларгын эмиэ мин эмиэ эҕэрдэлиибин. Ыадьыма, уонна туруорбут ыалларгын туопсайынан хадалиэххэ Ситиһэнис. Үлэҕэр үчүгүк Үлэлээр. үлэлээр үөрэххэр онтон нервүрүн баран барта. Инне поступление эмиэ туу баҕарабын. Киирдин курдук уонна туу бар. Этиккэ виссе. Төрөөкүнү. Махтал. Төрөөкүн эҕэрдэлиибин. Доруобуйтун доруобуй буолар, үлэҕэр үлэлээр, ситиини ситиэр. Уонна Уҥах сал и сааскын тул күнүн эҕэрдэ. Бра ыл күн эмиэ ыларын эҕэрдэ. Хаамай ол булааппыта дии. Марпуз элбэппитин, бэҕэһээ туох бу ааспыт иккиэн туох элбэх кырдьыппыты, елканы жыпыйбытын туох диэх марбытын ону эппитим. Олен туох ыйаха өссө көрөхкө киир, олохпун тут уонна биир өйдүүһүрүт. Калтыры буолаххынан калтырыма. Калтырыма, Уолаттар олус дьоһуннаахтар уонна табаарыстарыгар бэлэхтэрин наачөйдүк аныгы иһиэринэн мобильнайдыыллар игин уоннаттан үөрэ-көтө астынан дуоһуйан, чэйдээн, оонньоон үөрдүлэр аҕай. Валентин үчүгэйдик Нөмөрүн хай диэн ыйыталар күлэллэр. Дьэ чобаатык оонньоон хаҥалаабыппыт. Оонньууну буоллаана биһиэхэ Федот тэрийбитэһэ ол иһин кини ханаан-минээн бастыҥ оонньуутун иһин диэн Сунтаар олоҥхо дойдута дьаралыктаах Сунтаартан кэһии бу лааппыбыттан бэлэх ууннум. Наһаа үөрдэ. Кини будущий дипломан үрдүк аатын ылбыта дии. Онон эмиэ эҕэрдэлиибит хойутаан да буоллар уонна хаамай истиҥ эҕэрдэ тыллаах Максим буолла диэн дэһэммит Максимҥа бу эмиэ ити курдук бэлэҕи туттардыбыт сөп уонна магнитный бой диэн оонньууну оонньоттубут. Вот эти били аралдьыалларын курдук кыратык эмиэ оонньотон билигин отон компьютерга олор аалаллар быһыылаах олоро билиҥҥи олоҕор онтон биһиги бу тэрээһиммит эмиэ Оонньуулаах көрдөөх буоллун диэн оонньото сылдьабыт Сөбүлээтилэр аҕай хата оҕолор. Сорохтор хаһан көрөллөр манна магнитный поле диэн. Онтон бэйэлэрэ дьэ оонньоон халҕаатылар ол курдук араас музыканы тыаһаталлар. Онно буоллаҕына ким кимиэхэ ураты музыка тыаһырый диэни таайыахтаахтар эбит сэ. Дьэ онтон оҕолор бэйэлээн хаалларан баран салгыы бардыбыт уонна балтыбанньукка тиийэммин ити Юки барахсаҥҥа клеш ытыран кээспит этэ дии. Онон хонун оҥороорубун от хону уопсайынан клеш боппуруоһун туһунан хонуммар ити уһуллум, таахыдьыбаппын, онто фрейммар хоно кэллим. Уонна бу көрдөрө иһитиннэрэ сылдьабын. Хаһаайына баҕар бу манна көрөөччүлэртэн түбэһэн хаалыаххыт. Чэ ити курдук бүгүҥҥү үтүө күнүм, дьоллоох күнүм маннык ааста.